minu käes ja liitumas ka FC Elva peatreener Veiko Haan. Hästi raske mäng teile, 2-1 võit Tomsoni iluväravast. Et kuidas jääd mängijatega muidu rahule? No, tuleb jah, selles suhtes, et kolm punkti on käes. Et oli teada, et tuleb selline keeruline mäng, et Kohtla-Järve on väga hästi seisnud siin viimasel on seisnud hästi kaitses, et nad on Nõmme Unitedi vastu said 0-0 viigi ja Flora U21 vastu said 0-0 viigi, et neid on raske taga murda, et esimene poole ajal see ei õnnestunud, õnneks siis teise poole alguses tuli see ilus värav ära või no mitte see kõige ilusam, aga siis esimene värav tuli kohe ära, et see võttis natuke pingeid maha, Martin Tomsonis ilu värav, see andis siis nagu enese kindlasti juurde. Eks lõpus läksime natuke lohakaks, lasime jala sirgu ja noh, nad olid ära teeninud selle kindlasti selle värava, mis nad lõid. Et no jah, ütleme niimoodi, et keskenduma oleks pidanud lõpuni 100%. Täna tuli teile ka üks rõõmusõnum. Võibolla te teasite ise seda varem, aga ametlikuks tuli see, et David Lehter jätkab teiega see hooaeg veel. Et kuidas see, kuidas kommenteerid seda? See on meie jaoks väga hea käik, sellepärast, et David Lehter on praegust kindlalt põhiline tipuründaja meil. Ja noh, ta on väga mitmekülgne mängija, teda saab kasutada nagu mitmel erineval positsioonil, saab keskpool kaitses, saab ääreründes kasutada ja kuna ta oskab nagu mitmel positsioonil mängida, siis vastasel on tema vastu nagu raske mängida, kui ta seal tipuründe positsioonilt hakkab kuugile ära liikuma, siis ta saab seal igal pool hakkama, et see on meie jaoks nagu üks väga suur ja oluline käik, teiseks ta on meil praegustist ka suurim väravakütte, viie väravaga, et täna küll ei tulnud, aga see ei olegi kõige olulisem, et tähtis oli see kolm punkti, aga jah, meile on ta nagu väga oluline, kuna meil see pink on natuke lühike ka, et siis see on väga oluline kõik. Eks me pikas perspektiivis tahaksime teda nagu ka pikemalt endal hoida, aga noh, see kõik ei sõltu veel enam meist. Ja aga nüüd ongi ülemineku aken avanemas kohe varsti, et kas teil on lahkujaid, juurde tulijaid? Lahkujaid minu teada praegust ei ole. Juurde tulijatega on see, et nüüd saame neid mängijaid, kes Tuublisse on registreeritud siin märtsist kuni siiamaani, et saame seal Tuublist võibolla veel mõndasi mängijaid juurde tuua kui vaja. Aga jah, suuri liikumisi meil ei ole. Oli ka teie poolt sõike, ütleme, puhas mäng, sõike ei olnud kollaseid kaarte ja vist ei ole ka sõiksid raskemaid vigastused, sellega võib vist päris rahule jääda. Kollaste kaartide koha pealt jah, siin Naatan Siimendam ja Jürgen Kures on praegust ohutsoonis kolme kollasega, et väga hea, et nemad ei saanud. Naatan Siimend natukene sai vigastada, aga see pole hullu. Järgmiseks mänguks on meil siin Endri Järm ja Kaarel Tinn on kindlasti tagasi, Atsi Vaandi on tagasi, et noh, koos siis on. Aitäh selle intervjuu eest ja kõik head tulevikus. Ja, nägemist!